Bienvenue dans le Kingdom Mindset Podcast. Zordi, nou pou abord enn size ki konsern bann zenn kretien. Dan sa mond ki nou pe viv zordi la, li ankor pli difisil pou nou afirm nou lafwa e pou nou viv dapre le valer di Rwayom. Souvan, nou trouve ki bann zenn, zot pe et oblize pou swiv enn mond, pe et oblize pou abandonn zot bann prinsip biblik e zot pe konform zot a sa mond la. Si nou lir dan laparol Bondie, dan Romin sapit 12 verse 2, li dir, "Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait." Donk, kouma nou trouve laparol Bondie dir nou, pa konform nou a sa siek prezan la. E zordi, nou ena lagras, le privilez pou ena enn zenn avek nou, enn zenn dinamik, enn zenn ki kontan Zezi, enn zenn ki pa pe konform li a sa mond la, me ki pe viv so lavi kouma enn zenn e li pe viv li selon laparol Bondie. E zordi, nou ena avek nou Tatiana. Bonzour, Tatiana. Bonzour. E nou vreman kontan ki to la, parski se enn kikenn ki ena boukou danbision. Antan ki enn zenn kretien, nou kapav dir zot ki li kontan servi Die, li dan legliz, li pe servi Lesegner. E mo pou les li prezant limem e partaz enpe avek zot zordi kouma li, antan ki enn zenn fi, li pe servi Lesegner. Bonzour, bann viewers. Vwala, mo apel Tatiana. Biento enn an mwa ki mo laz. E mo ankor lekol ek tre aktif sur les réseaux, sirtou Instagram. Me mars avek Die, li pa enn semin fasil, me li pa inposib. Amen. Sirtou pou mars dan lasintete, tousala. Antan ki zenn, nou fer fas a boukou, boukou, boukou tantasion, boukou distraksion dan se mond. E sirtou dan sa zenerasion ki nou pe viv aktielman la. Mars avek Die, li pa fasil, me li pa inposib parski tan ki nou ena Zezi, tan ki nou ena bann antouraz ki pous nou pou gagn set relasion avek Die, nou pou kapav, ek nou pou kapav. Se enn langaz pli zenn, parski kouma nou, antan ki adilt, parfwa nou gagn tandans met zot dan bann sertenn kaz, e nou bliye osi ki zot ankor dan set eta kot zot pe bizin dekouver zotmem. Me kan to ena Zezi, to ena enn idantite. Donk, Tatiana, zordi, mo ti anvi poz twa kelke kestion e ki to kapav, mo sir e sertin, to pou reponn a sa bann zenn ki pe ekout nou zordi la, parski mwa, enn zafer ki tenir mwa vreman a ker, Tatiana, kan mo finn kre sa podcast la, mo ti anvi koz lor plizier size. Me bann zenn, zot tenir mwa vreman a ker, kifer se samem sa zenerasion fitir, e mo krwar ki zot seki Bondie pou swazir kom Zozwe pou inpakte. E zordi, to konn bien, nou tann boukou zenn pe swiside, boukou zenn pe abandonn zot letid, ena bann groses prekos, ena mem bann seki pe sanz de gender, kouma nou dir, ki pa konform ditou a laparol Bondie. Me zordi, twa, antan ki kretienn, dir nou, eski to trouve zordi, avek tou seki pe arive dan lasosiete, kifer li pe vinn pli difisil pou swiv Zezi, e li difisil pou dir, mo konn bann zenn kretien ki pa mem kapav dir zot konn Zezi zordi. Dir taler la, ena boukou distraksion, ena boukou tantasion, mem mwa, mo fer boukou fas tantasion, boukou fas distraksion, sirtou alekol, kan ena bann frekantasion ki nou bizin bien diserne, e nou bizin, kouma dir, veye lor nou bann frekantasion, e vi ki nou ena boukou tantasion dan lemond, nou kapav nou sikonbe vit, nou site vit. E et kretien, et swiv Zezi, lemond, li fer li vinn enpe anwiyan pou nou. Koumadir, lediab, li transform seki bizin et sin, seki dapre laparol de Die, li fer li vinn bizar. E ki fer lepese vinn normal, fer lepese. E sa, akoz sa ki ena sertin zenn, zot konn deza Die, zot konn deza Zezi, me vi ki lemond, li fer sa paret bizar, fer sa paret outdated, be bannla pou dir non, be nou koz de kote. Nou mars enn tipe dan lemond, enn tipe ek Zezi, pou vinn ena Zezi, me li pa mars koumsa. Se kouma to dan enn bato, to pa kapav enn lipie dan lot bato, enn lipie dan lot, alor, moman to fer gran take off. Take off. Me li pa pou bon. Vwala. Me akoz sa, ki nou pou close de kote, ariv enn moman dan lavi, Bondie pa kapav servi de met. Servi enn sel, e sa met la, se Die, se Zezi. Pa pou kapav servi de met. Akoz sa, ariv enn moman, mwa osi, mo ti fer boukou, mo pa star, mo pa parfe. Mo ti pe boukou, boukou fer fas boukou tantasion, mem mo swisid, me mo ti pe anvi. Kouma sa lespri swisid la ti akote mwa, e, fer li, fer li, fer li, mo ti akote li, kouma sa lespri swisid la, mo ti pe met enn dialog ek li. Li pe dir mwa, fer li, fer li. To pa pou nanye twa, gaspiyaz. Me non! Ariv enn moman, mo dir, inn ariv enn stad kot mo pe met enn dialog ek enn lespri de swisid la. Me non. Me pa zis mwa ki fer fas, ena boukou, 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 boukou zenn, boukou kamarad fer fas a boukou problem e zot al sers sa dan lemond ki pa trouv, se pa enn solision. Kapav pena bann solision ki efemer, kouma nou dir, pa vreman bann solision, me li difisil si nou lantouraz li pa ase, kouma dir sa? Kouma dir sa? Se pran tou ek bann dimoun ki for dan lafwa. Exakteman. Apre, nou, kouma dir sa, nou mindset osi. Li zwe enn mari rol dan nou, si to pou res ek bann dimoun ki pou dir twa, vremem, masisi twa. Me non. Vremem, to pa pou nanye, vremem. Si to pou ena bann kamarad pou dir twa, vremem, nou kit lekol, ofet, parski nou kit lekol ansam, nou al travay ansam. Me non, pa fer sa. Se pou sa ki nou frekantasion osi, li zwe enn mari rol. E mwa osi, mo fer boukou tri. Vwala, gras a Die, ti bien difisil. Me, bon, pa gras a Die, nou resi. Mo krwar ke boukou zenn idantifie li. Mo ti dir, nou pa parfe. Kan nou mars ek Zezi, se vre ke Labib dir nou pa konform nou a sa siek prezan la, me Labib dir nou osi ki kan to feb la, Bondie rann twa for. E kouma to dir enn kiksoz ki vreman inportan, to dir ki to fer enn tri dan to lantouraz. E mo krwar ke sa, li mari inportan. Parski Labib mem dir, pa asiz nou parmi bann moker. Sertennman, si to asosie twa ek bann dimoun ki pou elwagn twa de to lafwa, definitivman, to pou elwagn twa. E enn kestion ankor, Tatiana, ki petet ki boukou zenn ti poze, me kouma nou kapav viv sa lavi de sintete, kouma to dir o debi, mari to, parski lemonn inn idantifie kouma to enn reliziez, to enn dimoun to inpe fou, to latet inpe pa tro, kouma dir, aligne ek sa monn aktiel la. Me twa, mo swiv twa boukou lor lerezo osi, mo trouv seki to partaze, mem parfwa mo trouv twa fer bann motivation video kot to koz lor Zezi, san, kouma dir, et kouma enn relizie, me to enn dimoun ki to propaz levanzil avek lazwa, to propaz levanzil avek set, kouma dir, vibe, set, pa le vibe mondain, mo pe dir, me avek set pasion de Kris dan twa. Me dir nou zordi, ki permet twa, Tatiana, pou viv sa lavi de sintete? Nou pa pe dir enn lavi parfe, to ena bann fay, kouma to dir, sa li vre, nou tou nou ena dayer, personn pa parfe, me kouma Labib dir, nou pe galoup ver laperfeksion. Me zordi, kan pou kapav ankouraz enn zenn, me kouma to resi viv sa lavi de sintete to la? Ki to sekre? Par exanp, mo pa kone mwa, petet twa to ena enn fason dintimite avek Lesintespri, petet to ena enn fason ki to kone, si mo pe al enn tigit traver, ki to bizin fer? Ki twa to panse to kapav ankouraz zot zordi? Mo pa parfe, personn pa parfe. Me kouma nou kapav fer sa? Anfet, o debi, sete bien, sete difisil ki fer, parski mo ti pe fer li par mo lafors. Si nou fer enn zafer par nou lafors, nou pa pou kapav, parski zame nou pou abouti, zame, zame nou pou kapav, kouma dir, vremem amenn enn vi de sintete. E toultan, mwa, kan mo priye, mo dir, Die, mo anvi resanble twa, mo anvi et set imitater. Me li pa enn koumsa, li pa koumsa. Li enn prosesis, kouma enn, e kouma Madam Ania pe dir, se enn relasion avek Die, se enn relasion avek Die. Kouma dir, enn madam ek so misie, enn mari e fam, zot dan enn relasion ek kouma enn kominikasion, plis to pas letan ek to misie, plis to pas letan ek to madam, to pou kone ki li anvi fer, ki mwa li anvi fer, kouma, ki li kontan, ki li pa kontan. E pou amenn set vi de sintete, personn pa parfe. Me kouma se swazir Zezi toulezour. Personn pa parfe. Wi, nou pou kapav atenn laperfeksion, wi. Me res, wi, nou bizin vinn parfe, nou bizin vinn parfe. Parfe, se swazir Zezi toulezour. Se sa ki mwa, mo panse. Kan to swazir Zezi, li pou avek twa toulezour. E enn lexanp ki to pran, Tatiana, osi, ki mo pe reflesi lor la, Lespri ki to ti pe dir de swisid, kifer lespri de swisid souvan li vini, se parski lennmi, li inplant bann panse ki to pa ase. Me tan ki to ena enn relasion avek Zezi, to pou konn to valer. Pe inport ki lennmi pou dir twa to pa kapav, to pou dir li, "Je puis tout par celui qui me fortifie." Kan to pou santi twa fatige, parski nou imin, ki nou gran, ki nou tipti, ki nou zenn, sirtou zot lezenn, kifer mo panse li ankor pli dir, parski zot pe sers zot. E lennmi li ena enn tandans pou dir, kan nou lir dan Labib, Bondie ti swazir bann zenn, li swazir David, li swazir Zozef, Ester. Se ti bann zenn, petet a se moman la, pa dir, to pe gard brebi, twa, to enn dimoun, to pe met partou lakansiel, twa, Ester, to orfelin, to konpran? Me sa moman la, ki determinn zot, se ki zot ti konn zot lidantite. Diana, zordi to'nn bien explik nou sela. E kouma twa, antan ki enn zenn kretienn azordi, kouma dir, mo bien kontan, to bien stile, pa ve dir li pe abiy li, kouma dir, li pena stil. Non, li gard enn pirte de so lekor, li gard enn pirte de so lavi. Anmemtan, li sir lerezo, li pe propaz Levanzil. Kouma to fer zordi pou to pa konpromet twa a sa mond la? Par exanp, to lor lerezo, to dir, to bien kontan. Mo kontan sela, to ena enn bon inflians. To pa enn infliansez de se mond, me to ena enn bon inflians pou propaz Levanzil. Dir nou zordi, kouma to fer, twa, dan to lavi de kotidien? Petet sela li pou ankouraz enn zenn kretien ki kapav pe struggle dan sa kote la. Kouma li pou fer pou li pa konpromet? Pa ti fasil. Me, parski lor rezo, li telman kapav inflianse extra vit, sirtou to pou dir, "E, mo anvi resanble sa dimoun la, mo anvi fer parey kouma sa dimoun la, mo anvi abiy kouma sa dimoun la." Me, ankor enn fwa, si to ena Zezi dan twa, to kapav fer bann zafer de se mond, me diferan, me selon lavolonte de Die. E ki boukou dimoun dir, "Wi, swiv Zezi, outdated, sa pa bien, annuiye, se pa ki zafer." Me pou mwa, kouma mo kapav res, kouma dir, eseye res, parski mo pa dir mo toultan dan lavolonte de Die, ena toultan, defwa mo tonbe, me pli inportan mo releve. Pli inportan zot releve zot osi. E se ki, wi, anpes mwa, mo pa inflianse de se mond, res, kouma dir, dan lavolonte de Die, se lintimite ek Die. Se lintimite ek Zezi, se la, pena sa. Se pena sa, se sa mem lakle tou laport. Se sa mem lakle, si zot perd sa lakle la, pena dout sa, pena dout. Si zot perd sa lakle la, zot finn perdi sa lakle la. Zot kapav regagn lakle la, me pa perdi li. Se lintimite avek Die ki ed nou, ki ed nou dan, pa dan lekol, dan travay, dan tou zafer, ti, me pou res, parski, ankor enn fwa, toultan mo fer sa lapriyer. Mo anvi resanble Zezi, mo anvi resanble Zezi. Me eski nou kone seki Zezi inn pase, parski li fer enn prosesis. Ankor enn fwa, mo redonn sa lexanp la, li kouma dir, enn misie ek enn madam, zot ena enn relasion, e misie la, li kone seki so madam pa kontan. E plis li pas letan, e plis li konn so madam, e vice versa. Li parey kouma nou pas letan ek Zezi. Si nou pas letan, nou pou konn so lavwa, nou pou tann so lavwa. Nou pou kone ki li kontan, ki li pa kontan ki nou fer. Nou pou esey pler li par lom. Donk, kan mwa, personelman, kan mo lavi aktielman, si li pa depann lor Zezi, mo pa nanye. Amen. Si pena Zezi dan mo lavi, mo pa nanye. Si pena Zezi dan zot lavi, se pa nanye. Amen. E larepons se Zezi. Zot bizin ena enn relasion ek Zezi. Sa se enn obligasion, mo pe dir. Non, mo ti pa pe fors personn. Me si Zezi, dan sa dernie tan la, parski dan le dernie tan, bann leker pou etranze osi, bann dimoun pa pou anvi tann de Zezi, me la, se le moman pou ena enn intimite ek Die. Lasosiete li pe evolie, me laparol Bondie, li res lemem azordi e eternelman. E to'nn bien rezim sela, pou enn zenn kretien azordi, li kapav tenir dan sa mond kot pe rod sanz twa, pe rod mem konpromet twa dan to mindset pou dir twa, "E, non, Labib permet to fer sa." Non, Labib li pa sanze. Kan laparol dir nou pa konform nou a sa mond la, li kone ki li pe dir. Be mwa, mo ti a voudre zordi, avan ki nou fini, petet osi ankouraz seki zame inn tann Zezi. Petet zordi to pe ekout sa emision, to pe trouv enn zoli mamzel kouma la, to pe dir, "E, kisa Zezi ki li pe koze la? Kisa relizion la? Kisa sek la?" Non, kouma li dir twa, se pa enn sek, se pa enn relizion, se enn relasion ki li ena avek enn kikenn ki kontan li e ki, malgre li finn ena bann lespri de swisid, bann lespri de dekourazman, bann kiksoz ki kapav finn afekte li personelman, so lafors, se ki li apiy lor Zezi. Ki to ena pou dir bann seki pe tann Zezi premie fwa? La, mo dir, se Zezi. Zezi, anfet, li kapav vinn zot kamarad, li kapav vinn zot konfidan. Anfet, dan Labib, dir kouma konfie zot a Die, non pa a lom. Zezi, li mem lesemin, laverite, lavi. Si zot pena li, zot pou perdi, zot pou al dan tou le sans, me lasours se Zezi. Si to pena Zezi dan to lavi, to pena nanye, to pa pou kapav fer nanye. Mem si to pou esey forse, to pou esey fer par to prop lafors, o final, at the end of the day, pa pou kapav fer nanye. Lasours se Zezi. E ariv enn moman, nou bizin reflesi ki nou Kreater se Zezi. Li parey kouma enn charger, pa enn charger, enn telefonn, li bizin enn charger pou li sarz. Nou, nou et kree par Die, nou et kree par Zezi, nou et kree, me nou bizin li pou resarz nou, pou resours nou, pou, li kouma nou papa sa, nou konpran, nou papa, nou bizin li toultan. Si nou pena li, nou pa pou kapav, parey kouma sa telefonn la, si pena sarz, si pena charger, be li pou res tegn. Si nou pena Zezi dan nou lavi, nou lavi pou tegn. Kouma sa telefonn la. Mo krwar pena pli zoli ilistrasion. Zot ki gro lor zot telefonn, mo sir bann zenn, zot pou toutafe konpran, si zot pena charger, telefonn la pou tegn. Me li parey, to pena Zezi, to pou tegn. E avan ki nou termine, mo priye pou twa. Parski mo krwar ke mem atraver de set video, kouma Tatiana finn dir, zot tou ki la, Zezi kontan zot. Leper, li aksepte avoy so sel garson pou ki twa ek mwa, nou et sove. Labib dir nou, nou tou nou ti peser, me Kris inn vini pou amenn laliberte. Donk, kouma to finn tann Tatiana, li pa enn extrateres, li pa enn alien, li enn kikenn pre, li kontan Zezi, e li pa pe reinvant larou. Pou li, se selman enn fason ki li konn laverite e laverite finn rann li lib. Twa ki pe ekout nou, dan le nom de Zezi, Segner, mo pa kone par ki se zenn li kapav pe pase. Petet zot ena bann tristes, bann mank damour, bann lespri de swisid ki pe rod fatig zot. Dan le nom de Zezi, mo priye, Segner, ki zot ena enn rankont avek twa, ki zot konn twa kouma zot Sover, zot Segner, e ki zot kapav depann totalman lor twa. Segner, kouma Tatiana finn temwagne, san twa, Segner, li pa ti pou la, Segner. E to konn so lavi, e to avek li. Parey pou se zenn, to osi avek zot, Segner. E mo priye dan le nom de Zezi, ki mintnan mem, Segner, kouma zot pe ekout sela, ki zot gagn, Segner, vreman set renouvelman de zot panse. Dan le nom de Zezi. Amen. Amen. Mersi a twa, Tatiana, ki finn et avek nou. Vreman, to partaz inn et vreman edifian, ankourazan. Donk, mo ankouraz zot kontign swiv nou e nou zwenn zot dan nou prosin epizod.